So hore ha o batla ba tlela no la Pelo E Ja Serati o ka tla hore na LNBS ka re tshwara ka mohala ka wa re ngolla ho rona re tlo batlela lerato la pelo ya hao ha jwale he re na le ntate diphafa le yena la etsa nako nye fitileng hore le rona re tlo go batlela lerato la pelo ya hae ntate diphafa o tlo tla ga hlalisa tsena ka jeno hore na hantlentle ena e be ditebello tsa hae ke di feng lenaneo la Pelo E Ja Serati ntate diphafa dumela ga amohela lenaneo la Pelo E Ja Serati hey wena a fihlana kwa hao wena ibile wa amohelile ke a bona wa amohelile wa bona tsatsing la ka jeno go utlisitse mafike magato a etsa go hloleho ba shebane le nahena ya gona entle ntate Phafa e se le nako e kae mohlomo ba tla tla nane le ke gola ke na le dikgodi tse subileng tse ke batla go tla e se le nako e tele o ba le mamelo ke ka nna ka shebella ka ithuta ka bona go ya pele ka go qoba ya malapeng a batho go qoba go ya malapeng a batho ke tle ke tshwarise batho botata ka nako ngwe ke ya Pelo E Ja Serati tsa tsena ke la ka fela ka tla ke la ka fela ka ene ke nne no ke teng mme ke amohelehile ebile ke atleile so ebile a ke ho hlotshwe o hlotho ore e hlile ke atlehile le pele ntho di fella e hle ke atlehile ke atlehile o hlile o lebeletso ha o tloa mona bo tshwego ha o ka letso hantle ho ntle le dikadiko hantle wa sa ntate thuto di ya tseleng a ke na bua tsengata ntate ke kopa o tlo kena ka hare ka mane ka mo tla ba dijong le motho o re setseng yana sinela ka jeno ko la ka letsa ka tlo ke a le bona mohi ha jwale re na le mme ha re utlwa hore na mme ke mme mang o tswa kae lo re na hantle ke eng se modisang lana la rona la Pelo E Ja Serati mme ha go ngata mele ga tlo tla go bua taba tsena wa tamele pela ka mona ga tlo tla ka dire ka taba tsena tsa hao tsa tsinela ka je ke mme mang go tswa kae ke mme re fuentsane go tswa kuting lo ya moyeng mme re fu a kumpolelle ke eng se utlisang Pelo E Ja Serati tsa tsinela ka je sentle sang Pelo E Ja Serati tsa tsinela ka jeno go go batla motho wa ntate a nang le lerato e ke tlo mogata a kumpolelle o batla motho wa bonyane motho wa a jwang motho wa di le dilemo mohlomong o batla motho wa dilemo tse kae go fihlela bo bokae ke batla motho a dilemo tse 44 go isa ho 50 mme o no kila wa nyalo kila ka nyalo mme makgauti mme mafile ke nyetswe monna ka la ga wana le yena gola ke na le mo tse 20 ke ya wan le yena ka 2015 o la etsa qeto go etsa divorce mme e se le nako kae o sena motho e se le nako e telele ka nnete a gola go twa bo November kwana go twa bo November a kumpule nna le bana ne le na le bana ne re na le bana ba bashimane ba babedi e be ba ka di modika ile ke e mong a ka bana le mo tse 23 e mong a gola bo 18 e be ditebello tsa hao tsa tsena ka jeno ha o tloa mo o lebelletse ke lebelletse fumana motho a nang le lerato e le nna ke tlo mogata a sebetsang a kumpolelo o fihlile ne masego mo ke fihlile masego mona o se ka matjeke o akuthi wa go tla ho Pelo E Ja Serati e le go lwena o tlo fumana motho mme ba tseba mme ka ha o tswile o seng ha go lo wena ke kopa se ka o senyetsa nako ke kopa o tlo kena ka hare ka mane ka mo tla ba dijo le motho go lokisetseng yana mme ke tshepa go ntho go lengwe tla tsamaya ka mo o lebelletseng jwale tele na molekana ka o la hlokahala se ke ipilela ke le mong fela anka nna ke dula kuting e bile ke mohai wa teng ha ile na teng Dumelang mme le phela jwang ntate phela monate mme o phela jwang mme ke mema ke nna ga fuentsane
lebitso la ka ke nna ka Fuensane. Oh, mme re Fuensane. Ke tloa Quthing lo ya moyeng. Oh, kwa hole. Jwale mo ntse o dula ho kae? Masego. Ke dula Quthing. Le dula teng? Ya ntate. Ha o sa tla Quthing. Ka nnete. Nna ka lebitso mme ke Thabo Diphafa. Jwale ka Bodilo ke dula mona ha Mabote. Oh ya ntate. Wa bona Mabote ka? Ha o tsela. Ha ke tsebe hantle. Tsela ndi ke dumele. Tselapeng ntse la ufunyane le teng wa ke Motimposo. Tsona ka hana mo ke leng mo tse ke phela mo ha Mabote mo tsheki ke re tsona teng ke ntlo ya Simile go le ka lapeng ka mane kwana ntse re le ka botla lokisa. O so setse tshebetso di ba tsene ba itlhoka le bona le mofumadi ne setse le bana ba ka fela ba babedi ba bashanyana ke se ba ena le mabone ba se ba bana le bana ba sebetsa se ke tulela ke le mo mana Mabote ke nnete mo ntse ke mosile ka lapeng ga moga moholo ena ntse dula ka lapeng tlong ya thogomo yana ke ne ile yona tata ne ke batla go etediwe tlo ga mpo bona na go itswe kwa e montšhe o kiretse kae ka kwana fumane seta mona Mmasa. Jwale tele na molekana ka o la hlokala se ke ipilela ke le mong fela. Ehlile ha sa leyo le yena. Jwale ke ntate ya a itshebetsang ke ta o hlalosetsa a itshebetsana le hape ke ntate ya sa sebediseng tahi le ho tsuba tjhaki tsubi hape le ntho e ka mokgatlo a ka nnete ke motho a ithuletseng fela ha ke na le ditaba ka gola ke ntho e ke se le ntate ya mokgatlo ha ke na le ditaba ka nnete se ka loka ke utlwa mo le ke motho a ithatelang kereke ka nnete o tla bona la o kena ka tungo watse ona ka nnete o tla bona o kena ka tungo ka nnete ka nnete ke motho a ithabetse ka nako tsohle ka nnete a senang le molato le mang ka pomang ka nnete a thabile nako yohle. Jwale ke rata mme e le yena a tshwanang le nna a dulang a thabile nako yohle a sa duleng a utlwa bohloko jwale balo tšeo sentse o kwisisa ge be le kgotso fela ka lapeng o be le kgotso fela ge be le kgotso fela ka lapeng yona ntho eo e seng e batlagala gona jwale kgotso le kutlwano lerato tlhomphano nnete ke tsona fela tse seng di batlagala mogao tjena o latela dintho le dintho tse etsaгаlang ka nnete tse re seng re di bona di etsagala mogao tjena. Ya ntate nna ke haile Quthing ebileng ke itshebetsa hona teng. Ya ntate ke mme a la gwana le molekane ka 2023 ka 2015 ga beletsa divorce le mo ka nnete ba isa le ke iphelela ke le mong ka mora divorce ya kgolwane bana ba gone ba la bontsha ba le boikarabelong ba ntate ke na le bona ba babedi ba bashenyana. O ikarabella ho ntate ba tla ikarabella bana le 25. Ke dula meleng haka hona jwale ha ke sa dula mene le haka le ntate meleng ha o hantle e hlakile ka nnete jwalo ka ha ke le mme a itshebetsang ke hloka ntate a sebetsang ehlileng e seng ntate a itshebetsa hobane mosebetsi wa itshebetsa o na le di-challenge tse teng kwana neng ho ba hantle ke nnete neng
ho ba hampe. Jere ga itshebetsa ka le babedi. Jere ga itshebetsa ka le babedi. Itleng ha ke batle ntate ya nwang jwala, ntate ya tsuwang kwae, la ka dula le batho le motho a jwalo. Tsona ka nnete ha di na bohlokwa. Ka nnete ha di na bohlokwa. Nna ona di a ntswalla namane e tshehadi ka nnete. La tsa ntswalla namane e tona e ke sa e thabeleng. Ka nnete wena o lahla di bona ka mahlo di a loka. Athi nna e sa le lena ka nnete le minute le lena la sa di sebedise. Ka nnete ona sa di sebedise. Tate na o kena tjeka Ke kena pholoso ke field ke dimposoma. Ke taba tsa ka tsona tse ya gola. Tate o le modi kae? Di mashome a tsheletseng. Mashome a tsheletseng. Mme ena o le modi kae? Mme o le modi 43. And that e hlakile ka nnete. Kgotsomme. Ke la patsa stampa. Le tete, le stew. Ke a leboha mme. Ke a leboha. A leboha mme. a le bona. Jwale ke tekutlwe he bona ha ke itshebetsa nje ke ka kgona ho phedisa hle ke be bolo fela Ha o jwalo. Ndate. Fela e hleng ke batla motho a age ne ke batla. Ke batla motho a le di 44. Ho isa ho 50. Ho isa 50. A sebetsang, a sa itshebetseng hoba nna ke a itshebetsa. Jwale o bone diqholotso dife kapo o bone jwang ha motho a sa sebetse ba wa itshebetsa? Ha motho a itshebetsa ke itse mosebetsi o itshebetsang o na le loosen. Nne ke a loser ka be ke hloka ho thuswa ke motho a pela ka partner ya ke o bona bane ke o e le mosebetsi o sebedisa Molato o bothata ke mme o hlalosa o na le lebaka shela le boletseng o ne a batla ntate hleng a sebetsa. Ntate no sa hlalositse ditaba tsa hae a kompolele na wena o bone taba tsa hao di tsamaile jwang le ntate. ke bona di tsamaile hantle mme hafe Mohi re bone hore mme le ntate ba bile dijong tsa motshehare mmoho ha go ntlo hore na ho ya ka ntate e be taba tsa bona o tlile di tsamaile jwang ntate. Ke a le bonne Le bile dijong le mme go jwalo a go go qaqa gona e be taba tsa lona di nkile mothati o feng. taba tsa bona le mme di batla di sa tsamaya hantle di batla di sa tsamaya hantle ka nnete. Molato o bothata ke mme o hlalosa o na le lebaka shenya le boletseng o ne a batla ntate hleng a sebetsang hleng a batla ntate a sebetsang o bona ntate a itshebetsang jwale le yena a itshebetsang o se wa ho itshebetsa o na le ditlhoko nngwe o tla batla a sa sebetsa hantle jwale a batla hore molekane wa ya pela ya mothusi jwale o bone mohlomong o fumanehe hore le yena o batla sa sebetsa hantle letsatsing leno kapa mohlang moo. Jwale ye nngwe hape ya ho qetela mme a hlalositseng ke hore o bona e ka dilemo tsa ka di batla di sia tsa hae haholwanyane ya ke lona lebaka la ho qetela le ileng a le hlalosa. Wena ntate ha ke ya moraonyana ebe wena
puisanong ya hao le mme le ho mmona tjhabo ya hao e ne le motho e bang wena mohlomong o no ka mo thabela e ne le motho o mo thabetseng e ne le se bang wena o no se rata ka ena se neng ke se rata ka ena ke ha kuka haholo ila ke rata ho kena ya hare tai go ya sentse tsa disebedisitseng jwale ka kgona ke kupe o bela ona baka ding fela o le ba o no le rata haholo ka ena a re tle tabeng ena moo ena a llang ka dilemo wena na o na le bothata tabeng tsa hore na mohlomong motho o ka phelang le yena e ka ba motho ba mohlomong ka mo feta ha kae kapo motho o ka mo thabelang ke a dilemo di kae le ha mona wena o no sena bothata fela wena bonyane ha o no so ho ka thwe mohlomong thaka ya ha o ka thaba hore o ka dula le yena kapo motho a sotho wa monyane e be ya mokae bonyane a ka ba le modi o ne a fela 50 ho fihlela 50 okay ntate boemong bo ha ditaba tsa hao di sa tsamaya hantle le mme ebe kona o ka batla hore re etse jwang le moifo wa Pelo E Ja Serati ke ha be tle le go bua ka a ke kopa ke ne ka kopa hore ke bona shebiswa re khutlela morao hlile re lo lokisa taba tsa hao go batle le mmemo na ntate ha ona ba bothata ka tla etsa jwalo ntate itshepa hore taba tla mo kana go letlang ke a leboha tanki ntate mme le bile dijong le ntate no sa hlalositse ditaba tsa hae a kompolele na wena o bone taba tsa hao di tsamaile jwang le ntate ke bona di tsamaile hantle fela e se mo clinic mo lebeletse ka nnete okay ka mantswe a mang ha o di tsamaile hantle o bolela le dumellane ka taba tsa lona ka jwang ha la dumellane okay a kompolelle ha le a dumellana kang ntate hona la sa se khotsofallang kapo wena hona le se sa se khotsofallang wena hona le se sa se khotsofallang a ko ntlhalosetse he ke eng se sa se khotsofallang ka ntate tate le motsa ha se di mata ho feta tsaka tabe ya dilemo ha o tlua tabeng tsa batho ba batlang ho phela mmoho wena ke batla ho utlwa maikutlo a hao jwale hobane ke nna ga bone batho fumana hore motho o mokana o moholo bokana motho mo feta ka le motse bo 30 tse bo 20 empa ntsa dula le motho bile ntse ba iphilela hantle ha re utlwe maikutlo a hao na wena o utlwa ka taba e tla ba tshitiso ho wena jwang e tla ba tshitiso nna ke hlekile la gato na potele ke ka motho ke tlo bana le yana nako e telele go ka modimo nka ga fenao ka mantsweng a mang o bona ka motho a sa le moholo wa holo tla o sia ka pele ke santsane ke na le thabone ke na le bona e mo gana modimo ke tsebe ka hlola ha ena ena o tlankaneng a sema tshela ga sa tsebe go baneng matsatsing ana re go bona hore o duma le monyane ba tshaki bona ba tsamayang e bile hangata o tla fumana hore age ha ka lokalo o fumana ba monyane a moholo a ntsa setse ntle le mo ke sa se thabelang ka ntate ko bane ke tse ke kopa motho a sebetsang e sa itshebetsang go ka nna ba nna ke itshebetsa ma khwebo ba nne ba hantle ha o motho a sebetsang o bolela motho a hiruwe ko a sebetsang ko hobaneng ha eba motho ka kopana le yena o na le kgwebo o na le mohlomong o na le shop kapo o na le ha batla motho a jwalo kapo o batla motho e bang a hiruweng motho a hiruweng ha ho fela kutlwe mosebetsi wa ntate ha ga bo ele mosebetsi o ka nka strakela motho okay jwalo o batla motho wa mosebetsi o ka reng ha ona dikholotswe tse ngata tsa gore neng o tla ga tsatsi le nana ke thotse ha ke a thola ha ke ka
ka mantswe a mang motho e bang ha re mmatla ko bane ke batla hore ha re se re khutlela morago go lo batlela motho go tle se ke be ka o fosa re lo batlela motho ye re hlileng le lahla motsana wa sebetsa o sebetsa mosebetsi wa mofuta o feng ha se mosebetsi o neng tla nne re o ga tšhelete ha ya ba teng mohlomong ha ga sebetsa hantle ka jwang okay ntle le mo keng hape se ba mohlomong ha se thabela ka ntate tate ha ona tate a gola na le ntho tse ngatanyana tse ke na tse ntiwa tse ka reng ke rata ha metse morana Jesu in ke mo ne ke hloka ke teng tate a mabala ke bangwai ke na le pain ya ntho tse mme ntate o nana le tsona ntle le tsenana tse hlileng e le tsona tse sakang tsa go khotsofatsa boemong bo he rona re le bo moifo wa Pelo E Ja Serati o ka batla re etse jwang e le hore le wena qetelong ya qetelo tlo khotsofala ke mo bona ntse ke kopa o Pelo E Ja Serati mpatlele moreka e ke tlo thaba ke ne ke tlo khotsofala ke tlo kwa mona na ya le ka nnete mme ha re khutlele morao jwale ka o bontshitse e be molekane a sa o feteng ka dilemo tse fetang tse supileng e be molekane a na le mosebetsi wa karageng o tsitsitse a se mosebetsi o re sena monete na ho etsa labang ka ona leng hape e be ntate a sa nna ka nnete a sa tshwengwa okay ai ke a lebohamme ke tshepa hore nakong e tlang ha re lokisa taba tsa hao le hlile re la ga disekela tsebe ga di utlwa gona hantle hlile o batla eng hantle ntle re tla etsa jwalo ka le ke go batla taba tse ntse o di batlang ke a lebohamme mo go hubile jwalo se sena ka jena no la hao la Pelo E Ja Serati mme o bonna ditaba di tsebile jwang bakeng tsa melentate ha ne re le ka mona ka Donna at Ballos Chef School and Hospitality hopola fela le wena o ntse o ka ba teng lenanong lena mme se o ka se tsang fela ko re ngolla kapo o re letsetsa kapo o tle di tsa rona LNBS go ka tlo batlela lerato la pelo ya hao hopola he lenanong lena le ba teng ka Sonta se seng bosiu ka hora ya borobong bosiu le lenano leno hape le phetwa ka labobedi ka hora ya borobong hoseng le ka Sonta ha motsheare ha hora ya pele e otlile ka metsotso e 30 ke re ba file mona pulana ha re kopana na tkong e tlang leno la gona la Pelo E Ja Serati get a partner.